Ntawm no na yog hu plig rau peb tsev neeg 120 leej li. Tej los peb piv txoj lus hais na, peb tsev neeg yog muaj 15 leeg na. Ntawm no yog, tsis yog 14 leej xwb os, tseem nco qab hais tias yog 15. Peb muaj 14 leej na. No yog 14 tug qaib uas yog hu plig, nyias hu rau nyias yom, nyias hu rau nyias, au nyias ib tug qaib yom, ib leeg ib tug qaib yom, hu plig du lug es mam li saib ko taw seb tus twg yog tus plig tsis muaj zog li cas los yog npaum li tias nws plig looj koov li tej laus hais yom, es thiaj li paub yom. Me ntxhais, thaub koj me ntxhais khiav deb, khiav deb. Tus poj laib no mas lees tshaj plaws tus noob na. Tsaus ntuj tseem siab sev rau. Txhob ncho koj, tsum na. Dab tsi? Mus cuam dab tsi? Ces ntawm no ces tseem tab tom yuav muab coj tso yuav hu plig lwm thib ob. Coob coob leej ces tsis muaj chaw cim na ces sau lej. Yawg thiab pog nkawd ces lej ib lej ob rau me thiab phob lej peb lej plaub tuaj mus ti nkaus tus kawg nkaus ces yog lej 14. Lej 14, tus no na lej 14 yom. Lej 14, coob kawg yom. Cov no, tus no lej plaub, kuv niam tus no. Tsis ntawd.